Merhaba arkadaşlar. Evet, videomuzun devamını getirdik. Şimdi bunları boyayacağım. Burada boyalarım var. Böyle yaldızlı bir boyam var. Koltuğa ve şömineye düşünüyorum. Ama önce kahverengiye boyamak istiyorum. Belki üzerine eskitme yapabilirim. Yine böyle yeşil bir tonda boyam var. Böyle çok nefti yeşil gibi. Şöminede kullanabilirim. Şu kısımlarda kullanabilirim. Bilmiyorum. Şimdi başlayınca, yola çıkınca göreceğiz. Evet, hadi başlayalım. Bu arada bir tahtanın üzerine yine şu yaptığım odun parçalarını yerleştireceğim. Şöminemin önüne şöyle dekoratif gözükmesi için koyacağım. Şunları da gümüş rengine boyamak istiyorum. Yine demir görüntüsü versin istiyorum. Evet, hemen şunu yapıştırayım aklımdayken. Evet. Bunu daha da çoğaltabiliriz. Odun parçacıklarını şöyle koyup belki diğer videoda biraz daha çoğaltmış olurum. Evet, şimdi ilk önce koltuktan başlamak istiyorum. Şimdi şunları şöyle alayım. Koltuğumu şuraya doğru alayım. Evet, önce kahverengiyle boyayacağım. Evet, koltuğumuz hemen hemen bitti. Kahverengiye boyadım. Tabii daha sonra üzerine süslemeler yapacağım. Şimdi yine şöminemin üstünü, şuraları kahve yapacağım. Evet, bunu da kahverengiye boyadık. Şimdi şunları metal rengine boyayacağım. Biraz kurusun diye bekliyorum. Evet, şimdi onları da boyadım. Biraz kurusun. Şimdi ben tabii buna biraz böyle bu koltuğa varak falan yapmak istiyorum ama şu anda elimde bir tane gümüş rengim var. Şöyle şuralara. Kral koltuğu oldu. Bu kral koltuğu mu yapsak? Ne yapsak arkadaşlar bunu? Kraliçe koltuğu ya da böyle fantastik bir şey çekip böyle bir şey mi yapsak? Ne yapsak? Şuralara taşlar falan. Evet. Oralara şöyle güzel parlak taşlar koyabilirim şu kısımlara. Şuralara da şöyle patine yapalım. Evet, belki araları birazcık sarı da atabilirim. Şimdi şuralara şöyle bir kağıt vardı. Bende transfer baskı. Nasıl olur bilmiyorum. Bir deneyeceğim bakayım. Şimdi şöyle beyaz tutkal sürüyorum. Şöyle çekerek şurayı biraz fazla kopardık. Şöyle yapıyorum. Orayı şöyle ekliyorum. Biraz kurusun. Evet, şuradaki tahta görüntüsü de gitti. Sanki orada bir desen yapılmış, boyanmış havası oldu. Bakalım şöyle uzaktan. Oldu, şık oldu. Hatta buralara girsem mi şunlardan? Şunlardan şöyle çok minnak şöyle girmek istiyorum. Sanki üzeri boyanmış gibi. Evet, şu orta kısma da yaptım. Şuralara biraz rutuş yapacağım. İyi oldu vallahi, fena olmadı. Sanki elle boyanmış gibi oldu. Şurası kuruyacak. Şu kısmı açıyorum. Buraya ayna koyacağım. Televizyon yapmaktan vazgeçtim çünkü çok yüksek olacak. Şimdi şöyle bir folyo buldum. Onu şuraya koyacağım. Ayna yapacağım ben bunu. Evet, şöyle yapıştırıp ayna yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi ayna görüntüsünü de verdikten sonra şuralara aynaya çerçeveyi şöyle farklılık yaratsın diye şuralara şey için kullandığım, şöminenin içi için kullandığım
Evet, koltuğumla şöminem şu anda bitti. Hazır. Evet, diğer videoda da isterseniz hepsini bir araya getirip bakalım nasıl olacak. Ben sevdim, fena olmadılar. Biraz böyle klasik şato tarzı bir böyle şey oldu. Koltuk ve şömine oldu. Olsun. Bizim koltuklarımız da leoparlıydı zaten. Biraz klasik oldu ama güzel oldu. Belki içine ışık da koyabilirim. Şöminenin içine. Tea light'lardan bulup evet bence oraya bir tea light koyalım. Güzel böyle ışıklı bir şömine. Ateş efekti versin bence. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok sevdim. Diğer videoda evimizi yerleştireceğiz. Bizi izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Instagram hesabından da Butiğim Oyuncak olarak bizi takip edin. Bay bay.